Kapä kapä ga ga dämaar. Ɔ ciɛ lɛ yɛrɛ dubul cuec lɛ jään. Ma dɔɔni diɛm. Kar käp dɔɔdu käp yandu piny guam. Gulɛ ni kuany kɛ ko̱r nään. Pɛn ma gat dämaar. Dundu ni ci gat kam raar ruɛdɛn. Ruɛdɛn. Ciɛŋ tɔ̱ ji̱k diaal mɛ nyiŋ. Guiy luŋ luŋ nɛ duaŋ ɛ dan näŋ. Cɛ waydu lom kɛɛl kɛ nyɛ muɔl ɛn. Ca dɔŋ, ca dɔŋ. Cɛ ŋuec rɔɔdɛ yakec. Ŋuec rɔɔdɛ mi tëkɛ go̱cɛ. Ŋa̱r ma ji̱n gat dämaar, ŋa̱r ji̱n. Ŋa̱r ji̱n ma. Lɔm cuany ma rɛ ran tiam därɛ. Jiök nyi jiök. Ŋa̱r ma. Gat rɛc kɛ nyaci ji̱. Yɛ ran lom kɛɛl kɛ dec ni. Nyɛ gulɛ nɛ dan dhɔman. Cɛ waydu moc cɛ kälu. Nyamɛ ji̱ rueeri nɔ. Jiö rueer a dhola a guk kui̱. A rueeri. An duɔ̱ɔ̱ŋ mi ciŋ de ciɛ dɔ̱ŋ ana. Kä ji̱n mɛ kulɛ rueer ɔ. Ɛn gat a guiy yɛ biɛ cal ŋa. Kä ŋä dee cal ɔ kä ŋän biɛ cal ɔ. Ɛ piɛ cal ji̱n. Kä kɛ guiy dee cal ŋa. Gat a gut dee cal yɛ ji̱n kä gua̱n yɛ tëëdi. Gua̱n ku ŋa̱diɛn. Wä te nyin ɛ jiɛ. Ɛ nyin kɛ jiäkä. Ɔ kä nɛni kɛ dini cian. Ci jiök ŋa̱r mɔ cal i̱ a ta̱y inɛ. Gua̱n kä i̱ min di̱i̱t a kɛ limɛn. Nyamaar kuac lɛ jiök nɛ kän dee raar kuac cal nyin kä. Nyin diaal nya wä. Dhɔl in gɔaa. Mi tɛc nyin in gɔw. Ɛ kuël tɛc nyin in gɔw in. Ci ruɔ̱n tɔ̱ mi go̱o̱r mi ban wä. Ma di liŋ ni di lɔk thilɛ rɛwdɛ. Ma kä riaŋ wal thilɛ rɛwdɛ. Ma la ɛn mi cɛ riaŋ ma ji̱n. Nɛ dial a guɛl kɛ la yumɛ nɛɛr. Yumɛ nɛɛr. Ma kä yumɛ nɛɛr ŋulu dɛ. Ma wi̱i̱ mɛn ma thilɛ nɛ dial a guɛl kɛ la mɛn. Thilɛ wi̱c cɔt cɛ moc baŋ thiee wi̱i̱. Ma kɛ sik mɔ ma cɛ pɛr kɛ sik ti la ni mi̱th kɛ. Ma kä riŋ a cam ma ciɛ pɛr kɛ riŋ a cam. La cam di dhok dhok rɔ. Ai. La jɛn yudi dhok rɔ. Ma dhɔn kɛ la cɛ rɛ wi̱ny amɛ cɛ nyuɔth di kɛ stage ni cɛ ŋi̱i̱ dan. Ma kɛnɛ kulɛ köl ma. Ma kɛ kumɛ ci wi̱dɛ jɛ kumɛ nɛ kumɛ di gɔmɛ. Kumɛ mɛ noŋ jɛ Dubai imagine. Nyi yu jɛ naŋ tɛ. Wi̱i̱ ɔ nɛ rɔwdɛ. Mi wi̱i̱ rɔwdɛ jak ɔ nɛnɛ nɛ thiecä. Ma an tɛ cä ku riaŋ lɔŋ ma diɛ lɔŋ nyin koka kä kɔrɔ ma. Koka jɛn ti ku dɔt. Ji̱n go̱ri nyin koka kä. Ma an ma mi nɛk buɔth ma ram ci riaŋ an guiy ala yumɛ nɛ rɔ. Kɔ kurɔ mɛn jɛ jɛ ba. Wɛ ji̱n doctor mi tui̱t mɔ thuk. Cur mɔ thuk la wiak thiec yɛn duɔ̱ɔ̱r mi cɛ yi moc kɛ jiɛc jɔ ɛ cith cath riam mi kiɛ wä ni ji̱ kiɛ cith cath pi̱i̱ni mi cith ni ji̱ kiɛ ŋo̱o̱dɛ ni liɛl lu baaŋ mandɔɔŋ. Garɛ kä liɛl kuɛli ti puɔt ɛ 2 years old wi̱c laŋni bran jiɛ mɛn ŋa̱rkɛ kɛ ji̱ gaat South Sudan ti gaatkiɛn. Ciɛ ŋa̱r kɛn kɛ ti mi ŋäc kɛ luɔtdɛ. Ciɛ ɣöö dual kɛ kɛ South Sudan. Cikɛ yin bɛr ɛ dhɛ nööŋ America wä ya liɛl in dee joc cäŋ ɛ generation of materialistic kä gua̱a̱r. Bi cɔ nyal a tin rɔɔdɛ tämɛ kɛ ɣöö luɔm kɛ jɛ ɛ nyiman thutdɛ mi go̱o̱ri ɣöö derɛ jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä duŋ ciɛ thiec cɛn liɛl dee moc den ɣöö derɛ wä luɔm ni ɣä kɛ ɣöö ta̱kɛ ŋuɔ a ku liɛl wä. Kuɛl nyal la lɔc kɔk ɛmɛ lɛ guic. Tuëël ɛ nyɛr diaal i̱ ji̱n i̱ cu ciöt mi cua ga̱a̱c kiɛ cɔk cɔk kiɛ galuaak kiɛ cuɔl kiɛ wi̱c gual i̱ cu jɛ kuɛn. Kɛ ɣöö nɛy ti te ciöt ɛ tɔ̱ kɛ too dangerous. Ɛ wee a ilom ɛ kɛn din ca i̱ wä lo̱k. Diɛm, diɛm, diɛm. Ɛnɛ ma gat dämaar, gat dämaar ma ŋuc tëëdi, ŋuc tëëdi ma gat dämaar. Ma la ma lɔcdu kɔc ma la dɛ ŋuc. Diɛm ŋuc liŋ. Thil mi liŋ ma. Wec, wec, wec cɛ lɔl ɔ gɔaa. Wec ŋu? Gambel. Ŋuc tëëdi. Thɛn kuey ni kɛ thɛn li̱i̱t ni kɛ thɛn lual. Ci ciek ɛ juɔc. Ciek ŋa? Ciek pay min kuäärä Gambel. Ciek bär. Ciek bär. Mɛ kuac mi lual. Mi thuɔ̱k mi gɔaa mi tëëdɛ. Gar kä ŋi̱i̱c ŋu? Tëë math ji̱ go̱o̱r ɛ bo̱o̱l lat kɛ ji̱ Gambel. Ala puɔ̱nydɛ dhaadu gar te kuäärä ŋa? Gar te kuäärä. Galuak. Cual Galuak. Galuak jiök ni dhaadu ciek mɔ a moc ɛ cuat piny. Cuat piny. Ala ɣöö piny ɛmɛ mɛ te lät ala piny. Mɛ la yil kam ŋuɛ̈ni kɛnɛ wuni a yil. A yil. Kä kɛ di guic di kamɛ. Muɔc bädäk. Bädäk. Kɛ run waŋ. Kɛ run waŋ. Ŋuan kɛ thiaŋ. Ŋuan kɛ thiaŋ. Bakä wakɛ diɔ̱k. Bakä wakɛ diɔ̱k. Ɛ jɛn ma gat dämaar ma wä lät ni ɛ kɛ ma. Bi gaat kulɛ te lät. Bi gaat kulɛ te kɛ lät. Ai cɛ thuɔ̱k. Wä latdä ma. A ci ruec ma. Latdɛ, latdɛ. Mɛ la yil a yil. Ɛn ɛ low. Ɛ ji̱ gat kuac bi tɔt. Ma tɛth luac mi di̱i̱t low ma gat luac buɔ̱m pal ba. Ma dämaar bi kur lɔ bar kul wänä kä Libya wi̱r ɛ yuɔr yiër. Ɛ ji̱n in kur lɔ wä yuɔr yiër jɛ kui̱c jɛ. Ɛ la lomdu mëëdan a riet puɔ̱nydɛ jɛn ya ku lɔ kuany la kuäär. Ma Gambɛl gɔy mi ɛ lath ɛ tɛ ɣɔk diaal tëë kɔn tëë kulɛ ba̱ny wi̱i̱ kuam. Cakɛ lo̱c juuc kɛn diaal ɛ luɔmdu kɛn diaal la wä tɛ. Ban kɛn nyin nyaŋ tɛ la run wä bak ni Gaa-jiök. Thilɛ yaŋ nyɔk mi nyɔk tɛ kä Gambɛl ɛ gua̱a̱rdan. Thilɛ yaŋ. Thilɛ yaŋ ma gat dämaar. A jɛn thuɔ̱k dee lat buɔ̱n in ma ber wi̱c. Curɛ lɔ yuɔr yiër ma cop ma ji̱n gat tuɔ̱n mi di̱t ma nhɔk ni ji̱ ma. Nhɔk ni ji̱ curɛ lɔ muɔc ma kuluny jɔk. Ŋu dee lo̱ ma ma di. Ma kɛn dee cɔl a pa nɛɛn a thɔr bi̱i̱r mën. Ma kä yio̱t cɛ kam tɔ. Ma cɛ kam mɛ puɔr pay kärɔ puɔ̱ny cɛ disappoint cɛ ma. Puɔr pay kärɔ kɛn. Ma te nyam duni kɛ la lathɛ. Ba na bol ɛn kä buɔ̱ny dɔŋ yɔ. Bol ɛn kä buɔ̱ny dɔŋ ma ji̱n ci rɛɛ rɔ ji̱n yaŋ asɛl ka dit ma la wä la wä lɛn ji̱n. Yaŋ asɛl tɛ jɔk dɔ kul ŋuuk kɛ kɛn tɛn. Ɛ ci jɔk dɔ ŋuuk. Ɛ kam na cɛ kam na puɔr pay kärɔ but cɛ jɔk dɔ kul ban ŋuuk tɛn. Bol ɛn kä thɔr bi̱i̱r buɔ̱ny dɔŋ cua ayɛlɛ. Ayɛlɛ. Ayɛ ba di ci jɔk dɔ ŋuuk kuɔr ji̱n di. Ay ka lɔ jiɛn ay. Kɛ ba di kɛ ba. Ma ba. Kuɛn kɛ cɛn ma. Ate ha? Ani run waŋ tɛɛr. Run waŋ. Okay, gu yow kɛ ti. Yow ti kur bakɛl. Ha? Wi̱i̱ yuey yɔ, a bä mɛr gunɛn, bä kan mɛ nɛn yuey. Dhil ni la tɛth mɛ lɔ duni ciaŋ. Lɔ duni ciaŋ wala mɛn yuey yɔ bɛ kam yɔ, yow ti kur bakɛl kɛn dial. Cɛrɛ kuoth. Yuey. Baka kalam. Mɛn yɛ kɛ di bi lɔ yɛ ji̱ jak ɛ bä wi̱i̱. Okay. Gua. Ho mang shing. Sham suri shi sam sang. Come on, come on, come on. Shu ze lai. No me so missing lau lau nin chia. Come on. Ko mang shing. Damn. Sham suri shi sam sang. Ku ju wa. No me so missing lau lau nin chia. Ko mang shing. Sham suri shi sam sang. Who you are? No man the missing lau lau nin chia. No mang shi nam suri shi sam sang. Who you are? Madi, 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 madi. Ka wini ka moral, madi ka moral no. Wini ka madi, bini ka tiang. Ma pa bun gua ku te ku ni cha pa la ta ma. Cha bun ga du gua. Ma ku na du ma jia ga long ma leny kun ga mel ga ma. Ngu, ka ngu cha le lo ma. Ma kɛnɛ ci kɛ lɛl duɔr dɛ. La kɔn a mini dɔŋ. Bi nɛ di lɛ mɔ. Bɛ nɔ ben kä bi na kul bɔ ben kä nyi kä ŋa̱c nɔ diɔ jiŋ tɛl kɛ bi cuŋ. Cɛ kuɔn dɛ kun. Ma madi ma. Kä ŋu kini ban piny ma ko ca dee gaŋ piny mɛ tiaŋ. Kɔ ba dee madi ha. Cɛ cali cali bɛ ca dee kun. Ba dee ca kun na ka dee ti kɛn jiɔŋ na di wa. Cɛ wi dee car jɔ kai. Lɛ ma la jiɛn ma na. But ɛn nhɔk ni kun Gambɛl nɔ. Ma but kun Gambɛl ma la kɔn a mi gan ma juat kɛn kɛ rɛl kɛ cɛ rɛl guam. Ɛ kä mɛ rɔm ni la la ni kɛn ŋun ɔ. Ma la la ni kɛn ŋun. Bikɛ lɔ yɛr cäŋ. Ma bikɛ lɔ yɛr cäŋ ma. Ɛ gua ni wur cäŋ gula jɛ ti lɔ ni jiɛn ni kɛ ko yɛ kɛ gor cɔr. Gua ni jɛ. Madi, madi, madi. Ma ka kuën nɛn inɛ ma ruɔ cäŋ ni ma ca bɛ nyɛ gua. Gua, madi, madi, madi. Madi, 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 cun, cun, mani cuɔ̱ŋ ji̱n, ɛŋu ci bath tɛ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Thil ciaŋ ka̱n mani yɔt kɛ jɛn ni kä Gambɛl, i̱ madi, i̱ go̱rɛ, i̱ cɛ yio̱w luak Kuɔth, i̱ cɛ kɛ cam i̱ jɛ la kuäär ala, jɛ la pay nan ni luak Kuɔth. Kä tɛ ci jiɛn. Ɛŋu, ɛn tɛ la yɛr kɛ ni gula jɛn, ci jal car ci päl la jɛn ni kɛ guraŋ guraŋ ni. Cun de, mɛ la dit. Gula jɛn ci rɔ kɔŋ ni war de. Ma, ji̱n tɛ la kuäär ŋa̱th jɛ mi juɔc jɛ kuäär. Ŋa̱th jɛ la jiɛn yio̱w kɛl. Kä you see, la Paynan bä mi ja mi jiɔ tuɔk jɛ bä ŋa̱c jɛ la tuɔk kɛ yio̱o̱k kɛɛl bɛ ben tuɔk la di ji̱ ti kä tɛ kuɔl disappoint ŋu mana mana ɛn a wä nɛn a thɛl. Ɛ cun cun yio̱w lɔk Kuɔth yio̱w lɔk Kuɔth ci yio̱w raar yio̱w lɔk Kuɔth dee ji̱ kulɛ juɔc di ɛ ti di ɛ bi kuäär dɔ̱ŋ kul lɔ ben kɛ lɔk Kuɔth lɔk Kuɔth. Ɛ ma ca kɛ moc kɔrɔth wal dee buny kɔ lo̱k. Guiyɛ ji̱n ala thi̱n ku rɔ kɛn kur kulɛ jiɛk alɔŋ ca kulɛ moc kɔrɔth ri ci yio̱w lɔk Kuɔth respect the God money. The God money. Cɔ disappoint ma jiɛn ɛn na wa castle kɛ ma. Ɛ gua ma ji̱n yio̱w lɔk Kuɔth kɛn a nɛn tɛ bä laŋ puɔn kɛ prime mut ji̱ lɔk Kuɔth ni ciaŋ tɛ la yɔn kɛn kä ci yɔt. Wa kä mi go̱o̱rɛ wal ɛ puɔn wal puɔn. Ɔ go̱o̱r kɛn wal go̱o̱r kɛn ji̱. Ɔ kä ŋun a ŋäthɛn. Ŋun a gɛ bany. Ɛ ŋun a gɛ bany ci thok bui̱ mɛn ŋa̱c. Madi, madi, madi. Man a wa nhial man a mar ma. Ɛ kin a copä Gambɛl. Ma mi tɔ Gambɛl ma tɛ man dɔŋ i̱ yio̱o̱ bam ma. Di thor biɛl kan. Tɛ wuri a wala la no jin nyɔŋ di wi mo kɔl yu kan ma la nyu dana. Ma kä kɛ yio̱o̱ di ci bath. Ma kɛ kin rɔ wur kudhi kɛn ta kin rɔ wur kudhi jur yio̱o̱ di wi diɛn kana. Ma man rɔ ŋana la bä nɔ i̱ jɛ jɛn dui nyaŋ di ri mɔ kɔl yuk gan ma jɛn wudi a ɣɔk gana. Three. Wuri ci kɛn disappoint jiɛ gana la ka la rɔ a piny a piny. Three. Mɛ ni ma ta jiɛ thar biɛl ma kɛn thar biɛl tɛk ni rɔ ma jɛm kiɛ na. Mɛ ci kul ben piny ci yiëë jɛm kul ɔ ay gana ci kɛ nyuur gan ma. Ci kɛn disappoint jiɛ gana ɛn a wä nhial ma ɛn kan mi dhɛ kursu luɔth ni kɛ saba. Ci kɛn kul ɔ waŋ ni ji̱. Ma ta waŋ ma. O kuɛ luacdɛ ma ca mɔ yiw thaŋ kiɛn ɛn ma dɔŋ gan ma. Ma ɣä diɛ ji̱n yio̱w ji̱n ku piniɛth mɔ. Kɔŋ la kɛn tɔ̱ jiɛk ɔ. Aleluya. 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 Ala Yecu puɔ̱nydɛ la Kuäär raan ni Kuoth cɛ li̱w kɛ kui̱dan. Yecu Kritho cɛ li̱w kɛ kui̱dan. Ɛŋa ci rɔ rialikä bi li̱w ciɛ lia̱a̱ ci li̱w kɛ Yecu kɛ kui̱dan. Ɛŋɛ, ɛŋɛ. Ɛŋa? Ɛnɛ, ɛnɛ. Ɛ ji̱n. Bä li̱w kui̱dɛ. Gua lɔŋ Bartholomew ja̱ŋ. Ja̱ŋ ca kuc ɛn Bartholomew. Ca kuc ɛn ŋulɛ la gɔn. David. Ti kinɛ. Diɛm, diɛm. Diɛm, diɛm. Malɛ ma gat dɛ mar ŋu itet ma ŋu ma mi ci ciöt bɛ jina. Gua din, gua din. Nyɛ duɔth ca ruet. Nyɛ duɔth ŋa? Nyɛ duɔth. Nyadɛ? Nyadu. Ɛla guru? Ma kini ɛla. Ma gat jok rual mɛri ɛla lɔcdɛ. Ŋu itet mɔ? Nyɛ duɔth ca muc mi jiɛk di. Nyɛ duɔth, nyɛ duɔth ɛ dam nɛn. Ɛ kualɔ rɔ thiaŋ ɛ duɔth. Ɛ yɛ lat ɛ thuɔk. Ɛ yɛ lat ɛ mɛn tuɔɔk gaat. Ɛn cɛ jiök yɛn puɔ̱ny ŋun ɛ lo̱cni yɛn i̱ cäŋ wiaa tua̱cɛ. Nyɛ duɔth ram i̱ ciɛ ruetdɔ. Ram i̱ ci nyɛ duɔth ruetdɔ. Bä tɛrɛ la gua̱a̱k kui̱cɛ. Te dee mɛ ba cuɔt. Wani riɛk ŋu? Al Cibron. A gatdäman ci. Gatdäman ŋa? Gatdäman Cibron. Cɛ lac kä Nyandiŋ nyin yɛr nyɛ wuɔr. Gatdäman ŋa? Gatdäman Cibron. Cɛ lac kä Nyandiŋ nyin yɛr nyɛ wuɔr. Gatdäman Cibron. Cibron Bulan. Te yiëë mac mi män i̱ wäär. Nyal banɛ palɛ jɛ. Ci dual kɛ? Ci dual. Ci dual ɛn. Wula la di thuɔ̱k. Mi bi na wä thär muɔlɛ cɛ gɔaa nyɛrɛ ti. Thilɛ mi jɛ kɛ kɔr yɛn dee rueni wän bä yɛn ka̱n ruet gatdäman Cibron. Ci luɔ̱ny ni ɛn. Tëë la thuɔ̱k wiaa tuac. Di ma di ma di. Ɛŋu ci teti? Adan ma cɛ kɔn mith kɛ dhɔra ma kɛ di ni ma. Ai. Ji̱n cun mɛr a pal piny bɛ dee duɔr ɛn dee mith ba dee ki̱th ɛn ti yoc kɛn ti ben kɛn gua̱a̱ wanɛn. Ai. Ɛ la cɔw mith baŋ. Cɔw mith baŋ an ma kɛn yoc kɛ thop cɛ mith kärɛw. Ai. Ma di jɛn ci duɔl a mith ba dee ki̱th jɛn ka amaru. Jɛn in ka da amaru. Jɛn ɛn. Kulɛ wän ji̱n wän yɛn kun mun. Wän ɛ dhɔr ma madɛ. Ai. Kä man ja̱ ji̱ ma bi jiök dueelɛ kɛn a ji̱n jiök dueelɛ ci kɔn bur ba dee ki̱th ni kɛn a ci nyɔk nyac tɛ. Ɛ thilɛ di puɔ̱c kɛn a. Ma thiaŋ nɔ dee wala kɛ ma gi yɔ ma ba duny ma. Ai. An ci dee ma. Cɛ mith kärɛw kɛn ma. Ɛ kä ba kulɛ li dee kä jɛn. Bi na dhɔr yɛn dee. Aman jiök ŋun yɔw. Guic guic kɛn a ma ji̱. Ɛ ji̱n kɛn a maru bini guami kɛ kui̱. Bani guami kɛ kui̱ yɔn. Ai. Kä ma di kɛ kɛn di kulɔ. Ma cɛn ko dee lɔŋ ma. Dee yi yɛr yɛr kɛn a mi guic yɛ di. Ma dɔŋ na nyɔ pa tu ka lɛr ma. Yɛ cɛ ŋuek jiɛ kɛn a ma ci ral kɛ ma wiɛ ma dɔŋ biɛn ma na jek ma. Ma kɔ bal ma ma cɛn nyɔŋ ma. Ciɛ mari ŋän ŋuc kä tier yɛn ɛ ciɛ mari. Ka duaŋ mi a puɔ̱n i̱ cop kɛnɛ gat ɛ ciɛ mari. A bi wä kula bak bi ciek rin kä thuk wee ŋän nuŋ kuth rɔ. Kunɛ ji̱n duaŋ mɛnɛ. Duaŋ mɛnɛ tɛ gɛr mi go̱r bä lar ji̱. Ji̱n duaŋ mɛnɛ tɛ kɛl mi go̱r bä lar ji̱ nɛ gat ni gua̱a̱. Go̱r bi liŋ ni gua̱a̱. Luee rɔɔdu. Mëë riŋ i̱ thuk kɛ ri waŋ wi̱i̱ wä nɔŋ kuɔn yal a kuoth rɔ wä liak ku cɔl i̱ di̱ kuoth rɔ. Riep kä ti̱ti̱. Ku yikɛ ti dee wä luɔth kɛ mi la ji̱k ji̱k wä kuɔn ji̱k ji̱k yal a kuoth rɔ. Guiɛ da̱a̱ thi̱n a ŋän ɛmɛ gat dumɛ wɛŋ a kuɛn cäŋ a kɛnɛ ŋäc jiɔ ŋän go̱o̱rɛ ni kadaŋ. Cɛ gun go̱o̱rɛ ni ciek. So cuɔrɛ la wiarɛ ŋän kä ruadä bi wä car bä wä thal kɛ mun a go̱o̱rɛ. Lakin ci go̱o̱rɛ ŋi̱ ji̱n bä lɔcdɛ nɛmɛ go̱o̱rɛ ni kuoth rɔ bä kuoth rɔ la cialɛ. Ji̱n. Ciɛ ŋän ram wä mal bak. Ciɛ wɛ mal bak ŋän ɛmɛ. Mi ji̱ ram bi wä mal bak bi wä mal bak bia wä thal kɛ kuoth rɔ du wia mal bak. Ci wä jɛ bä bak kä bi wä thäni kɛ kuoth rɔ. Kuoth rɔ ma thal. So mi guic rɔ ji̱n kuoth rɔ was kan yi bä thal yɔr dhɔrun. Asa ji̱n man di̱t mi ruac ji̱ ŋän ɔ. Ji̱ ŋän mi ci go̱r thal bä luɔc ciɛnda. Kuɛŋä bä kap ciɛnda. Dhɔrun ëë ba thi̱n ɛ gatdu ci jɛn wä mi luɔth pɛɛda. Di̱ŋ mi jiɔ ji̱n mi ci thät bi yɔr pɛɛdu. Man di̱t mi ji̱n ɛ la ri̱n la ŋi̱i̱n ɔ ji̱n la ri̱n la riɛl ram mi di̱t cu la ri̱n la riɛl gat mi dun ti̱i̱t. Mi jiɔ ŋä bi yɔr pɛɛdu ji̱n kin ŋä kuɛth man di̱t mi ɣän cuɔt kuɔth dee i̱ piɛm kä dee ɣo̱r lip ti ŋi̱i̱cɛ. Ti di a mi gatdu jɛn a ɣo̱r dee ji̱ piɛm kä dee ɣo̱r lip mi gatdu ji̱n. Bi na bi kuɛth ŋu ji̱n. Ji̱n di̱t ŋä piɛm. Ŋa̱cɛ di̱t ŋä piɛm kä di̱t gatdɛ. Kä ŋän man mi ci ŋul nyɔt ŋän nyaatdä ŋän man. Mi ŋä nyɔt gatdä kuäär diɛn wä thi̱n cɛ yɛ da̱ŋ naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä thil wi̱i̱ mi ciaatdä dɔ̱ yɛn jɛ gatdä. Kur yay dɔɔk bä wä ji̱n i̱ pi̱m ŋä. Nyamar. Cɛ i̱ bä naŋ. So mi guic rɔ ji̱n i̱ kuoth rɔ wäth ka̱n i̱ bä thal yɔr dhɔrun. Biara bi cieŋ nɛnɛ. Mi tëë gua̱a̱k kuën ci raan thi̱n wala gua̱a̱k ŋa̱rkä mi tekɛ thɛl thɛɛ bi wä la thok mi tëë jiök ci nɛn gekädu. Cu yɔ̱t kɛ ɣöö mi cindun ɛ kɛl. Jɛn wee go̱o̱ri ciɔ̱ɔ̱ ji̱n wi̱i̱ go̱o̱ri ciɔ̱ɔ̱ nɛy diaal duŋ naath mi̱eth. Nhial. Jɛn an nhial. Ay, kuany nɛ jɛn waŋ bi run a bi lac run a bi liŋ nɛ. Ɛn i̱ ji̱n yɛ dee dee. Nyɛ ŋɔm ni ŋa̱t. Jesus! Cɛ pam ɔ gua. Bi lac nɛ bi liŋ run dhuar jiɛk mɛn. Bɛ kɛ ar geti ɛn i̱ gua. Ɛn i̱ gua. Gua. Thɛl rep, thɛl rep. Ni jiɛk, jiɛk run jiɛk guar war nɛ mɛ ci bi nyɔk nɛ. Kuci ŋɔk a dhuar mi jiɛk mɛ lɔm lɔm. Jɛl jɛl kɔm mi jiɛk mi dhuar mi jiɛk mi jɛl mɛn. Ŋa dɔŋ kal wärä. Ji̱ cop. Ma di bin kä wär. Ji̱ lɛr ma ji̱n ŋu kua disappoint baŋ ma ma. Ji̱n diɛ gaŋ dä. Ey, tak ma dee nyiŋ tɔ dee bin kä ji̱. Cu ci jiɛ ran ci tɔc mɛn kumɛ wec bi bin kä tak ma. Ma te kut ci gua ma tin ma in. Ci kua jɛ ruac yɛn i̱ jiök yɛ i̱ ŋu cɛ cop kɛ mal. Ɛn. Ci lɛ rɔ diɛ gaŋ te ci rɛ thiec nɛ ci diɛ. Jɔwdu, jɔwdu, jɔwdu cun. Ala cun mɛn liŋ. Na ci kɛ tɔc. Kɔn ŋäth jur kɔn. Cieŋ mɔ jur kɔn thin. Ci cieŋ nan. Ŋu dia bi jɔr kɛ thak mɛ ji̱ ni mɛ tɔr cie ji̱. Bi ku rɛ gɛ puɔn i̱ jiök yɛ ku rɛ cɛ cop kɛ mal. Lɛ rɔ ji̱ diɛ gaŋ te ji̱n. Ɔ. Ji̱n ŋa na mi jɛ ruac bi̱i̱ kɛ yɛ lɛ rɔ bi̱i̱ jɛ ŋa na nyin jɛ ci dee thiec nɛ ci thiaŋ di. Ji̱ rɔ thiec ni cɛ ŋuan tɔ ji̱n diɛ gaŋ nyin. Cun tin ɔ. Nɛ ma wär cun dee thiec ci thiaŋ wär. Ɔ kä ci dee rɔ kɔn thiec nɛ dee la thiec nɛ cuɔn. Ɛn diɛ gaŋ nyin. Ɛ ci kä bi̱i̱ nɛ bä kac. Bɛ rɛ ji̱ kua thiec baŋ ɛ thabac. Kä mɛ ca la di̱n wän tëë kut ci kua mi ɔ thin wumä. Kut ci kua kɛ thabac. La go̱r ɔ diɛ di disappoint baŋ wumä. Bär, buarɛ jɛ, buar ni wär luni duel. Ji̱n cɛ na di ciaŋ jur kɔn cɛ lɛl go̱r nyier ci kap dee ruɔ. Ɛ bi ci kua jiök i̱ ci thiaŋ yɛ cɔ buarɛ. A ji̱n bi kuɛn ɔ. Ɛn ŋu? Ɛn ciɛk di. Cil ma. Cua lɛl ti kɔŋ. Cäŋ ɛn ci kuɛn ɔ, cäŋ ɛ ji̱n. Ɔ, kä mi ci ji̱n bi kuɛn ɔ kana cu ruac kɛ ɛlɔŋ nɔ. I̱ wanɔ bi kɔl ɔ lat cu wi̱n a bäk ɛ wär i̱ bi cɛ rɔ kumɔ ni köri tëë lëë mi bi kurɛ. Ɔ kän i̱ jɛn a ya jian a ya wä tɔc. Tɛn in dial jɔr lɔŋ nɔ. Ɛ tuɔk kɛ dee kar bɛ tɛn in dial jɔr ni bi ni ti kuɛ ma ba la kɛ jɛ tɛ. Ni puɔn tɛn in ŋuan dhɛlɛ ca jɛ kɛn ca gɔl. Ɛ kar a mi tëë din mɔnɔ. Ni piu tɛ bi kula puɔ guan cin ka lɔ dɛ ŋa̱c ɛn gua bɛ jɛ tin. Cäk liŋ a, cäk liŋ, cäk liŋ. Ani jɛn ji̱n ciöŋ. Ani jɛn ji̱n wut ɔ. Ɔ, ji̱n kat ɔ. Yɛn diaal kɛ yɛn mi̱eŋ. Ɛ kɛ mi̱eŋ kɔ. Yɛn ɛ ila lo̱k nɔ cia cia ŋa̱t nɛn wala cia cɔɔny ŋa̱t nɛn. Bi liŋ nɔ a cia ŋa̱t ŋu cia kɛ nɛn a cia ŋa̱t ŋu a cia lip duundu. Lip duundu ma ram thɛ duɔr bi wiɛ kɔn nyin nath bä na bä na kok ɛ ŋa̱t jiɛk. Cara, cara, jire. Madi, madi. Madi. Ɛŋu ma bi dee sa lɔŋ ne bi kä. Ma pa iban airport right now ma. Airport. Ɛŋu cuɔl yɛn thin ma jɛn ni kɛ Timberland ɔ. Ma, young boy America me pa iban America ni kara ca cam ŋanɔ. Ai, cuɛ cam la tho. Ca ka nam ŋanɔ. Ca ka nam kɛ airport gua ma ca kulɔ disappoint man ma. Ca jiök na kɛ ɛn dee kɛ nam ka di gua ma. Ci man wul jiök bi na diɛɛr ma ka ram la jɛl ji̱ Ethiopia ka rɔ. Ruadɛ dee na la diɛɛr kɛ ma. Ɛ, ci na, ɛ, cɛ i̱ jiök i̱ bi na diɛɛr. Ɛ, ma cɛ i̱ jiök ma. Ay, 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 wa cɛ i̱ waŋ lɔŋ ma. Ay, ma. Yaŋ buɔy dee cam jiɛk. Cɛ cam. Ma jacket ma gana. Cɛ dee cam mi jacket i̱ guay dan ba. Cɛ jiök kɔc guami ya la. Lɛl na ji̱ la buɔ̱ny na ji̱ di ciɛ piu. Ɛ, ma kä thil yut yɛ ba̱ny kɔn. Cɛ yir a ma cɛ wä mi̱eth nɛ kuɛn ma kuɛn gua̱a̱ŋi. Ay, ay, kuɛn ma kan ma nɛn ma. Wee mi̱eth kä hotel diɛn. Ay. Ma cɛ rɛ wi̱du ma dhɔl kɛl. Ay, dhɔl kɛl. Dhɔl kɛl. Kɛ thini mi nini. Ka riŋ ci cua. Ha? Kɛ thini mi nini. Thini, for example. Mi ci duɔl rɛ ci ku cam mi dhikɛ. Ay, ay. Diɛ mi kun a lɔ dɛrɛ. La kuat kɛ nɛ ɛn thini puɔ̱nydɛ. Bi kulɔ bu dɛr. Mɛ ca thakä dee lɛ ri dhal kɛ ciöt dee. Kɛ gui̱th in yɛ. Cua kɛ ri di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cua kul jiök palɛ ba lɔ na, ba lɔ kap kɛ kith. Ba lɔ. Ci lɔ nɔŋ kɛ take away dɛ. Take away di jay. Janɛ kɛ ci a jɛn. Ba nɔ. A jɛn ci ba jay. Ba ji̱ ba jay kɔ. Nɔŋ dee ba jay di kä dee kap nɛ. Ɛn take away. De. Ay, ba di, ba di, ba di. Gat kɛl mi wa̱i̱ moc, dhɔl kɛl yɔ ba jal lɔcdɛ. Kä ma gɔ̱a̱n rɔ ci lɛ bäl kura nyɔk ma bi kɔn kua jɛl kɛl ciaŋ. Thɛ ram ni. Kɛ yɛn brɔk ni lɔŋ ma ji̱n. Go̱o̱r kua but thi̱n. Ay, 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 ji̱ ka̱ny al ma ma di, ma di, ma di lɔ muc ni jacket kɛl ma. Jacket di caŋ pɛŋ ni ma cɛ disappoint kɛ jacket dan ma. Go̱o̱r jacket dɔŋ, go̱o̱r jacket dɔŋ dan. Ma ɛn tɛ bä ku no̱o̱ŋ sugar mami. Kɛ riet ji̱ kilam ka cuk kɛ ta minin kɛl. A jɛn ɣöö bɛ lɔc tɛth ɛn an a kuac yɛt ma jɛn. Ɛn bi da̱a̱l ɛ ji̱k. Wee yut ya gua̱c jak. $1 million.